Prangsi ini itu aksa hampang song pen karbiang long hirangki abitung atu mapan lapen solang do karbi ang long ara atu mapan antar dong pisir lo ini nang le tumpen mati hirangki ame katsa hampang song pen ipadukon aputha Kipanang ko kalam sila po ito. Ajo dingklui pen pinangan amuni dato nilipum ang hangasang along dat la po kali along si kami labangso hidung. Akong pen mate korupsyon ason lo. Karbiang long forest a department na long. Aron repen illegal appointment pulo. Kasi pinangan at tumaphan sakuri nang pipo po amen pen pinangan atung sakuri ke chahang dun ba sakuri ka bedia tatung aning ke chepet long po pen pinangan atum ada ke jok penajok lason si nili tumolong pinila puson written complaint nang pilo je nili tumaphan la pusona kisung nang radun thapu penajok pini nili tung katsa hampang asong penang le tumaphan herang ke amei ke phapon alam the bangki Lasiladak nili tumaphan bang thomkep nidu ladak additional principal chief conservator of forest along sakuri kichu hangdu natu alang litung along appointment na bangke alu talang tunang cipilo komplainen na tumpen labangso appointment allo bangke special principal chief conservator of forest la hello allo appointment allo ke la si labangso appointment along bangke duplicasi si pinangan atum kurilo labangso duplicasi kuri si xerox copy pen si pinangan asa kuri wamen pen chong thui lo la sinili tung pini katsa hampang asong la karbiang long ara tung phan ke pachini mek mate achuni ridungan tung bangke pinang ana korte atung sakuria men pen ale chu nc tangka ki joy kirung tap atung pinang ong lo la sinili tung phan nang rab dun tha pu ki pu aju ding pi lo bon ta me nili tung phan akaprek alo kabidet penajong nili tung ta me ahok ma ahok hima kamonti kiri tarlip nang koglo pinangan na por en pen nona bangke alang litung kado kawe labangso ahok he alo nilitung phan nang pilo alang litung apan appointment alo kipi kipaje lake 29 June 2021 bang thongkep bak bang pliket bak do je illegal appointment alo kipi Kitame labangke nilitung chingwai lo ba written complaint pilo non haladak department pentong labangso radaphan ahok he kam ke claim on ma poisa tangka kachumusoy aphan chot ma mante adak ke jok middleman atumtong ke claim tab ma nilitung sitame non si retarlip nang ko ribom la lasi ke claim abang khu je radaphan sakuri nang pipo ku amen pen tangka kirung tap atung fans tame nilitung pini media hoi pen ba pherang ke amei pen alang litung phan sodak pen pachini lo nilitung halarat atung nang chuning ria teng pen nang rabun tha athelang litung sakuria men pen pinangan atangka mane mana ari deng ki pidundo lasi alang letung ke non tangka ta chilong le lapen asakurita lem long le la son si karbiang long forest department long mangke illegal activities bangke day by day la son si nona bangke nang ban bom lo sakuria men pen rongara kilude da tong phan sakuri nang pipo pu pen jok pinangan atangka rung tap si rada tum phan chong thui lo la si la bangso ka chong thui long bangke nilit tumalong la son a complain mate rada tum akirak ke chahan ke duko panajok nilitum sudak pen retardedum si insai nang popo
jong si officer atum ta involvement binong binang pulutang te lake nilitum pini labangso katsa hampangasong atum kepathir pon lake ilitum council si ajak non si tame ilitum aja kong lo si Ladakh chief executive member mate council asia mapan si tame labangso written a complaint evidence amukha pen ilitum lang iphan lu Pilipinang kokpo lapen dak chief principal conservator of forest aphan sitame nilitung labangso hidung a complain alobang pili ng kokpo la sila dak labangso sa Korea men pen aronre kidukela katung phan ahok pet arada tun kachini ni kilu atong phan sa Korean people pupen atangka kewan piatu jong si involvement ko doan sitame nilitung tame ridun si inside vek ng kokpo lasi Prabjin pen ke claim diat abang pu rada phan ka chong fek abang pu tum sitame alang le tum aphan sudak pen pachinilo alang le tum response MC jitu alang le tum sakuri tong pelong pivet poma mante alang le tum arideng pen tangkai si hini kirung pen kevan pi tepanoho atangka alang le tum uthot alang le tum kacipi tu tong alang tum ke claim poma lake sudak pen ba Prabjin pen alang tum response MC keme kali liputan te nilitum labangso puthak kaprek ang deng sitame nilitum kedengi pansi cisik nang koklo badeng nang kokpo nilitum ningke hang pen katsaham phangasong pen leke klem kantung leke klem pon lapu kali lake rada tum nilitum phan a complain alu bangela hello nilitum han tok jir pen akirap ka choha lake nang rab dun thak athe latum bang phomke bagdo appointment alu sitame latum xerox copy lang tunang cipilo lahai hano la pelang cuma tangka kirung apai anta melang letum apai nang cipi bon sitame nilitum hampana song pen tame nonomat rita de bom lang posi nilitum nonomat ke abang khu men phanta nilitum sung thek la lo ke chok che binong lo putani tum punulang athe la ke nitum department aphan sitame hokpet ke chok che pura complain alo pili nang koki pili si la ke department atum sitame responsible chen si ke chok che bang ko phan alang atum adai en vek nangji lapen inside vek nangji lapen ni tum sitame ken kam chior lo lapuson rada phan ahok he alam pen ke palu ke palong alang atum la son tangka maha alup pen tangka maha ajoi ne pen rada phan ka chong thui alang tum akrol bagdo athe bang kharu bagdo lang lapuson sakuri nang pipo ko forest department nong sakuri do otang ku pen job pinangan atong ali to MC alang le tum hang pan ali akam si claim lo la sinili tum along a complain ateng bang ke pinangan amen dang pilo bon sitame ni tum pinia make alang le tum ke chok chewek abang khu aphan amen ni tum pangdak no dak jila ke pon ma ruputang ke ni tum ta ahok pet akrok alam long pe menang ji bon sitame ni tum ka chinia teng liputang te alang le tum tame rara phan ka chong thwek atum lo la si la solong pute thedung allegation lo ba illegal activities atung ke claim da tum hangke inside vek nang ko gi la pen ni tum hangke la sodak pensi ni tum inside pon po ba ni tum hangke si song pi pon nang ko po si ni tum hangke chirai pon lo ba non akang tu yang deng aphan ni tum Prabjin pen council chief executive member arideng CM arideng sitame labangso alam hoy mate alama bang ini tun piklang nang kokpo alang liphan pinong si labangso alu khudai dam nang kokpo nasi Prabjin pen de hola rat aphan ka chong thui vek abang khuatu nang le tuma bang ing samjin pen ba labangso mo sung krung na pu pen ka chima tha ra sung seng ko nang le tum han chuning ri lo jong si nang le tum ke chok chewek ke claim abang khu chi chini nor atumana bang ke je nang le tum Prabjin pen asa kuri palong pi thenglo te mission lo long pi thek thelo avi liputan te nang le tum Prabjin pen alang le tum ke duk dat atang ka maha bang ke ka chi voice ke me ko bang sini le tum pini nang le tum media atheng no pe lang dong khan so dak pen ka pa chini do na lam the